Хуссар Ирыстон цӕсгӕмтты ахӕм нывты равдыст хӕдбардзинады бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцыд Цхинвалы сӕйраг фӕзуаты Къостайы скверы. Адӕмон сфӕлдыстады ӕрвылазон конкурсмӕ ӕрбавдыстой бирӕнымӕц куыстытӕ. 200 куыстӕй равзӕрстой 165. Конкурс уагъд цыд дыууӕ номинацийы пейзаж ӕмӕ Хуссар Ирыстон цӕсгӕмтты. 14 лет назад нас признала Российская Федерация. И к этому празднику, великому празднику для осетинского народа, мы подготовили фотовыставку, которая состоит не только из тех фотографий, которые в этом году победили. На данной фотовыставке представлены работы, которые получили призовые места, первые, вторые, третьи места на предыдущих выставках тоже. Тогда у нас было побольше номинаций. В этом году у нас две номинации. Это «Рио в лицах» и «Пейзаж». Гуыцмӕзты Эльзайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз конкурсы хайадисджыты нымӕц уыд бӕрӕг фылдӕр иннӕ азтӕм абаргӕйӕ. Но в этом году было настолько много хороших, качественных фотографий представлено, что мы абсолютно все места поделили. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты ма ноджыдӕр уагъд ӕрцыд ӕрвылазон нывты конкурс Хуссар Ирыстон дыууын дыууӕйы фӕуӕлахизуӕвджытӕ ӕмӕ призерты хорзӕхджын кӕныны церемони. Сӕрмагонд призтӕ райстой ӕхсӕз адӕймаджы, иннӕтӕ та дипломтӕ. Уый ӕдде ма сывӕллӕттӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд адӕмон хъӕзтытӕ. Гӕззаты Елена, Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон.